بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E enn rapel avan ki nou rant dan size de Jummah azordi, se konsernan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki, kouma dir bann oulama, kan enn sunna pa aplike, enn foste pran plas. Kan enn sunna pa aplike, enn foste pran plas. Foste la, kouma li pran plas? Swa ki dan plas sa sunna, enn foste ki et pratike, oubien enn persepsion fo ki rant dan lespri dimoun. Malerezman, laplipar bann masjid ki pe apel zot masjid Tawhid, e Allah subhanahu wa ta'ala ki ziz dimoun, nou pa la pou ziz personn, me konsernan laplikasion sunna, laplikasion bann prinsip otantik, ena boukou, boukou a fer, boukou, boukou mankman. Parmi bann sunna ki azordi finn neglize, bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se ki nou napa gagn drwa fer salat dan enn saf ki koupe. Nou napa gagn drwa fer salat dan enn saf ki koupe. Ki vedir enn saf koupe? Enn saf koupe vedir dan enn saf ki ena, inn koupe avek bann kolonn oubien avek enn obze, ki kan dimoun li koumans debout dan enn parti ladan, e bann lezot dimoun, zot separe par enn obze, enn kolonn, enn latab, enn sez, et cetera. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn defann fer salat dan sa fason. Alor, si arive ena de oubien plizier plas ki finn koupe par enn kolonn, par exanp, alor plas pli larz la, li konsidere enn saf. E bann lezot plas kot mwins la, nou pa gagn drwa fer salat. La, enn lexanp vivan devan ou, ala ena de gro kolonn, ena inn diviz an trwa. Omilie la, li pli larz, sa se saf. Sa de kote la pa saf. Ki vedir ki enn mizilman, li bizin ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir. Li swiv so model. Li pa swiv so lespri, li pa swiv so rezonnman. Dayer, laplipar jahil. Ki rezonnman ou pou al rezone? Alor donk, nou swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer salat dan bann saf ki koupe. Omilie la, se enn saf, de kote la, se pa saf. Sa se lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "وما جعل عليكم في الدين من حرج." Allah zame finn met bann fardo, bann difikilte, bann sitiasion kot pena solision, pena dan din sa. Tou kiksoz ena solision. Se pou set rezon ke, bazan lor bann reper ki ena dan Koran, bann oulama finn dir, sa ena bann exsepsion kot enn dimoun li kapav fer namaz kan, vedir dan bann saf ki koupe, kan masjid inn ranpli. Kouma namaz Eid, kouma ena enn gran mayet, ena boukou dimoun. La, dan sa bann ka la, pena okenn diverzans ant bann oulama ki si pena plas dimoun kot pou deboute, zot gagn drwa fer salat dan sa bann plas kot inn koupe la. Alor, dan nou ka Jumma, pou nou plis, vedir, explik li dan enn fason pli sinp pou dimoun pa konpran mwins ni konpran plis, Dan Jumma, par exanp, dan Beit Nour, mem dan Jumma, ena ranpli plas par deryer. Ki vedir, la permisibilite, posibilite pou fer salat dan bann plas parey, li pa stand good, li pa posib, parski ena lezot plas, ena saf drwat, kot shaytan pa rant ant nou. Enn de bann rezon ki fer Rasoulillah sallam finn met linportans ki nou bizin fer salat lor bann saf kot pena koupe, pena separasion, parski shaytan li rant ant. Se pou sa ki kan nou pe deboute dan saf, fodre pa ena lespas dan saf. Parski shaytan li rant dan sa bann lespas. Alor donk, dan enn moman kot ena masjid inn bonde net, deborde, la, ninport kot sa nou gagne, nou fer salat. Devan laport, andeor, dan enn ti plas, pa enn problem. Me kan ena plas, nou pa fer salat, se pou sa ki'nn met sa bann baryer la. Sa bann baryer ki'nn met, sa bann baraz la, se pou evit nou kontradir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pou evit nou kontradir prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dayer, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan li ti pe trouv dimoun dan namaz jamaat fer salat, namaz jamaat, namaz nafil, pena jamaat la. Ou gagn drwa fer kot ou anvi. Ou gagn drwa fer la, ou gagn drwa fer ant bann kolonn, pa enn problem. Nou pe koz an jamaat la. Alor, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan li ti pe trouv dimoun debout dan bann plas parey, mem zot fini koumans fer namaz, li ti tir zot. Li ris zot, li tir zot dan sa plas. Pou montre nou ke kan Rasoulillah sallam finn donn enn lord, li pa enn kestion swa sa. Sa ki apel kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki apel lobeisans a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir enn zafer, nou napa pena pou al koz tansion koumsa oubien non. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn zafer, nou fer li. Tou sinpleman. Vwala, vedir enn rapel, enn dernie rapel, inshallah, ki mo espere ki nou'nn konpran, pou ki nou pa, vedir, fer bann komanter ki pa bon oubien nou al fer problem kot pena problem. Kone ki Rasoulillah sallam finn dir sa bizin bon. Alor, donk, sa se premie mesaz. Nou mesaz de Jumma azordi, frer an Islam, konsernan enn verse Koran ki tre inportan, ki tre profon, ki demann enn lavi net pou nou kapav konpran sa verse Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann dimoun ki ena iman. O bann dimoun, kan zot tann Allah so parol, zot reflesi. O bann dimoun, kan zot tann Allah subhanahu wa ta'ala so lord, zot asize, zot sey konpran. O bann dimoun, kan zot tann Allah subhanahu wa ta'ala so lord, zot pran desizion pou aplik sa ki Allah finn dir. Savedir sa verse la, li pou sa bann dimoun ki asize reflesi, ki pran bann bon desizion, ki rod enn sanzman, bazan lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done. Premie kiksoz ki Allah pe dir, ittaqullah. Ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Parski se sa, se labaz. Avek taqwa, koumsi ou pe ranz enn batiman. Taqwa la, se sa fondasion. Si pena sa fondasion, nanye napa dibout. Pou kelke segonn, pou kelke minit, apre li pou ekroule. Taqwa, se labaz. Fodre nou ena, nou panse ki demin nou pou al rann kont avek Allah. E nou pou al rann kont e nou kapav riske gagn pinision avek Allah si nou pa'nn fer sa ki Allah finn dir. Nou panse ki nou bizin res dan lalimit pou nou kapav fer sikse. Vedir, taqwa, se sa kapasite, sa kalite pou res dan lelimit d'Allah subhanahu wa ta'ala. Res dan lalimit d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ena lakrint pou Allah. Ena lakrint pou Allah ki, si mo pa fer sa ki Allah finn dir, mo riske demin gagn pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ki sakenn de nou, enn nafs, vedir enn dimoun, nou insan, konsern nou an premie, ki sakenn de nou reflesi, trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe demann, pe donn nou lord reflesi. Parski enn mizilman, toudabor, sa se atribi enn imin. Enn imin, li reflesi. Si enn dimoun li pa reflesi, li enn zanimo. Li pa insan. Sa se bann kiksoz ki departaz insan avek zanimo. Se kelkenn ki, se enn abilite pou reflesi. Reflesi lor kwa? Reflesi lor sa ki li finn fer. Reflesi lor sa ki li pou fer. Reflesi lor sa ki mo finn fer yer, bon oubien move. Ki mo merit? Mo merit satisfe avek momem, mo merit gagn degou ar momem. Sa, se enn, vedir, atribi insan, parski enn zanimo, kan li fer enn zafer, li pena remor, li, zanimo la. Li pa kalkile, mo'nn fer enn erer, mo'nn manz sa ti mouton la, mo ti bizin atann li gagn 2 zan avan mo manz li. Zanimo la pa dir sa, li. Parski li pa insan. Par kont, nou, ninport ki aksion ki nou finn fer, ninport ki parol ki mo'nn tire dan mo labous, ninport ki kiksoz ki mo finn fer, mo bizin kapav, apre sa aksion la, mo asize, mo rapel momem, mo'nn fer lebien la, mo'nn bien fer, mo ti kapav fer mie, Oubien si mo'nn fer erer, kouma mo bizin repar sa? Sa se premie, vedir, parti ladan ki nou bizin reflesi. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Deziem, mo bizin kalkile osi, be demin, taler. Dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki sakenn de nou, bann insan sirtou, gete ki li finn prepare pou demin. Demin la, se kwa sa? Demin la, se sa segonn ki pe swiv la. Sa se demin. Demin, se lefitir. E lefitir, li koumans par sa premie segonn ki pe swiv apre sa reaksion. Parski ninport kan nou fini, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala avoy so anz dan sa moman. إذا جاء أجلهم. Kan enn dimoun, so ler inn arive. 10 er pil, ni enn segonn an mwins, ni enn segonn an plis, 10 er exakteman, san enn diziem segonn an plis, san enn diziem segonn an mwins, li fini kit sa dunya, li pou ale li. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki sakenn de nou gete ki nou finn prepare pou demin. Ki nou finn prepare pou demin, demann ki nou gete ki nou fer dan lepase, yer, taler. Parski kan nou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, pou kestionn nou pou sa ki nou finn fer avan e sa ki nou finn fer ziska Malak al-Mawt finn zwenn nou. Alor, sak dimoun bizin reflesi lor lepase, yer, enn er-d-tan de sela, kelke minit de sela, e osi so, vedir, so proze pou demin. Parski nou mizilman. Nou mizilman, kouma Abdullah bin Umar radiyallahu anhu finn dir, ki nou viv pou nou dunya koumsi nou pe viv pou leternite. Me nou viv pou axirat koumsi nou pou mor taler. Ki ete sa? Samem ki montre nou ki enn mizilman, li ena enn lekilib ant le de. Enn mizilman, li pa dekonekte avek lavi materyel, li. Li pa renons lavi mondenn. Parski enn mizilman, li bizin prodwir, li prodiktif, li bizin profit limem e profit lezot. Se pou sa ki nou trouv dan listwar ki malerezman bann mizilman pa okouran. Bann pli gran invansion ki finn fer, se atraver bann mizilman, bann pli gran dekouvert medikal, siantifik, astronomik, dan tou, vedir, dan tou domenn, bann dekouvert e osi, zordi nou pe koz Christophe Colomb. Me boukou dimoun ki, malerezman, nou pa kone ki Christophe Colomb kouma inn al Lamerik, parski ti ena enn matlo ki ti konn lamer pli bien. Se li ki ena, mizilman. Dan tou domenn. Parski Lislam finn montre nou sa de kiksoz. Ki kan nou pe viv lor dunya, se Allah so later sa. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa later pou nou progrese dan sa later. Pou nou profit noumem, pou nou profit lezot. Me selman, kan nou pe pans nou axirat, nou bizin fini prepare koumsi nou pou mor taler la. Le de, san ki nou asize, nou krwaz lebra, san ki nou plonz noumem dan dunya o detriman axirat. Le de an mars ansam. Le vre mizilman ki ena sa de kalite dan li. Li pe fer zefor pou so dunya, pou li, pou so madam, pou so zanfan, pou so fami, pou so vwazinaz, pou lakominote, dan tou kiksoz ki bon, me osi anmemtan, li'nn pare pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma li'nn pare pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala? Li'nn pare pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala par fini met li an reg avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa, vedir, gete ki demin pou to pe amene. Ki to pe amene kot Allah subhanahu wa ta'ala? Se ke mo bizin kapav dir ki mo an reg avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo an reg avek Allah, parski kan mo fer mo kont, mo kont pou axirat, tou bann kiksoz ki mo oblize fer, ena enn tik, ena enn right ladan. Pena mankman ladan. Lerla mo kapav dir mo an reg. Res selman perfeksion de sa aksion, ki sa li depann lor Allah sa. Eski Allah inn aksepte kiksoz ki mo panse mo'nn fer la bien? Eski Allah finn aksepte mo donasion? Eski Allah finn aksepte mo lobeisans? Sa se enn mister ki vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, se li lor la ki pou ziz nou. Me mwa, antan ki insan, mo bizin kapav fer mo kont. Sink fwa namaz mo'nn fer, enn right. Mo'nn donn zakat kouma bizin sa lane la. Mo ti ena larzan, mo'nn fer hajj. Mo'nn gard 30 zour roza, mo ti an bonn sante. Mo finn fer mo devwar vizavi mo madam. Enn madam inn fer devwar vizavi so misie. Sak kiksoz ki mo bizin rapel momem. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Ki nou pou aporte pou demin. Mem pou sa dunya, se enn mwayin ki mo bizin servi pou mo demin, se enn tranplin sa dunya. Se enn kiltivasion pou sa axirat, sa dunya, se enn tranplin sa. Se enn kiltivasion, se enn verze sa. Kot mo plante ladan, ki pou mo rekolte dan axirat. Li pa selman ki, kan mo pe fer mo kont, pa selman fode ena swalat ladan. Pa selman fode ena zakat ladan. Pa fodre ena selman ibadat ki konsern mwa. Me antan ki imin, ki mo tras ki mo'nn kite lor dunya? Ki kiksoz ki mo'nn kite lor dunya? Imam Bukhari inn fini mor. Ki li'nn amene li? Imam Bukhari inn amenn so ibadat, inn amenn swalat, inn amenn zakat, inn amenn hajj, inn amenn siyam, inn amenn tou. Me eski samem Imam Bukhari finn amene? Li'nn amenn osi enn kiksoz ki li finn fer pou dunya, me selman ki li pou rekolte pou axirat, ki zordi li ankor avek nou, ki ete hadis Bukhari. Li finn kit so tras dan dunya. Boukou bann gran personalite islamik, zot finn kit zot tras ki de, vedir zenerasion an zenerasion pe profit lezot. E sa se enn kiksoz tre, tre inportan dan lavi enn mizilman, ki mo vinn profitab pou lezot. Mo profit lezot par mo lexperyans, mo profit lezot par mo konesans, par mo konpetans, par mo larzan, par mo konsey. Alor tousala, vedir, sa verse la, li pe demann enn analiz dan sa profonder. Ki mo'nn fer lor dunya pou ki demin sa pou profit mwa dan axirat? E ki mo'nn fer lor dunya ki demin sa kapav kout mwa dife lanfer? Ki mo'nn fer pou mo axirat pou demin mo gagn paradi? E ki mo'nn rate dan mo axirat, demin aster mo pou plor disan, mo pou regrete? Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou, frer an islam, reflesi. Si nou pran sa, nou grandi sa, aster. Sak kiksoz ki preparasion, enn dimoun bizin prepar li, vedir preparasion ki enn dimoun bizin fer. Sak dimoun li pa parey so preparasion. Enn dimoun selibater, li pena fami li, so preparasion pa parey kouma enn per de fami. Li pa parey kouma enn mama ki ena zanfan. Li pa parey kouma enn papa ki ena zanfan. Li pa parey kouma enn dimoun, enn sef dan lislam, enn alim ki ena bann responsabilite vizavi bann mizilman. Parski sakenn pou al reponn konsernan responsabilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, personn pa egal ladan. Enn paran, par exanp, li pou al reponn, li bizin prepar sa kestion ki li gete, ki li'nn prepare pou sa kestion ki li pou gagne konsernan so fami. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li, parmi so responsabilite, se protez so fami. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann dimoun ki ena iman, qu anfusakum wa ahlikum nara. Sav zotmem e zot fami dife lanfer. Ki vedir enn paran bizin fer sa zefor, li bizin finn fini fer plan, li finn fini enn plan A, B, C. Kou dimoun ka, ki ete sa plan A, B, C? Enn dimoun li bizin, se sa le mizilman. Le mizilman, li bizin dan ninport ki senario, li ena enn solision dan so latet. Li pa selman, non, mwa, mo'nn fini, mo ena de zanfan, mo'nn met enn maktab, mo'nn met enn sa, be korek, mo'nn fini, mo'nn happy aster, mo'nn soulaze mwa. Be si mo zanfan, li fayir kote maktab, ki plan mo'nn fer pou li, en? Si mo zanfan, li pe koumans, vedir, apre 2 zan, li zero, ki plan? Mo'nn met mo madam, mo'nn fer li met enn jilbab, alhamdulillah. Me selman mo pa trouv rannman, ki mo plan apre? Mo'nn fer premie pa. Enn dimoun, se sa, vedir, le vre mizilman. Li bizin ena bann stratezi dan lavi pou limem. Oka ki, demin, vedir, ki dimoun li panse, demin la, mo pe al, mo pena lakaz, mo pe al rod enn lakaz. Li bizin kalkile, mo pe aste enn later. Kot sa mo pe aste enn later? Sa later, sa plas la, eski ena masjid? Si demin mo mor, eski mo madam pou kapav viv dan sa kartie la? Eski mo zanfan pou gagn ledikasion islamik dan sa kartie la? Ki bann frekantasion li pou gagne? Vedir, toultan li ena enn refleksion li pe fer, li pe reflesi mem pou sov so kapital. Parski ou madam se ou kapital, ou zanfan se ou kapital. Parski samem ki pou res avek ou dan axirat, dan jannat, si ou fer sikse devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sak dimoun, li bizin reflesi. Enn papa, li ena enn lourd responsabilite. Zordi, frer an islam, tou pe vinn enn lamod. Selwi ki kone, kone. Depi 85, se enn kiltir, enn lamod sa. La, tou craze ladrog de sintez. Apre, die down, sa, li finn disparet sa. Parski sa se enn selman, kouma dir, enn reaksion sa. Nou fini koz maryaz mix, 85, kan ti ena boom ekonomik. Alor bann tifi lizinn, maryaz mix, fini sa, vinn brown sugar, fini brown sugar, vinn tel zafer, fini sa, vinn omoseksualite. Lepok, rapel tou dimoun ti pe eksite lor minbar, omoseksualite apre. Ankor tande sa? Eski omoseksualite enn tegn? Non, parski Seytan la konn nou reaksion nou. Koumadir enn Pepsi sa, kouma enn gaz la inn sote enn kout. Apre, tegn. Koumsi la, omosexualite inn fini. Eski vreman omosexualite inn fini? Eski vreman maryaz mix inn fini? Eski vreman tou bann koripsion ki nou ti pe koze, nou ti pe kriye lor minbar inn fini? Non. Enn kiksoz, la nou pe koz ladrog de sintez. Apre, pou tegn ankor koumsa. Parski se enn formalite. Formalite ki malerezman lamazorite, ena dimoun pe rod lite. Ena dimoun pe fer zefor. Ena dimoun pe kriye. Me selman, frer an Islam, napa donn nou mem lespwar. Lespwar la enn sel zafer, sa se din Allah. Lespwar la, se din al-Islam. Pena okenn plas ki finn ena delinkans kouma finn ena dan Makka parmi bann Quraysh. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah. Allah li kone li kot li finn desann laprofesi. Dan Makka, delinkans ki ou panse zordi ti ena tou laba. Prostitision, lalkol, demagozi, abi, linzistis, lindesans, tou ti ena. Kouma inn sanz zot, pena okenn solision exsepte din Allah, exsepte al-Islam. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre pa nou fer kouma pou nou konsol noumem oubien pou enn formalite. Li parey koumadir ou pe pas kot ou pie, ou dan enn verze, ou trouv ou pie leksi par exanp, ou pie mang, ou pe trouv lipou ladan. Bann fri la pe gate. Me ou pa get sa lipou la, sa fri la, se rezilta sa, rezilta enn malad. Kouma ou sipoze, si vreman ou sinser, ou enn dimoun ki vreman ou pe konpran ki ou pe koze, ou pa pou kapav dir, "Ebe, get sa, fri la inn gagn lipou." Ou bizin poz ou kestion, kouma li inn gagn lipou? Ki mo bizin fer pou anpes sa lipou atak sa? Mo bizin get depi labaz. Me labaz de sa, tou sa bann delinkans, de sa problem, se nou pe elwagne avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn pwin se tou. Napa koz ankor. Sa bann mem dimoun ki ti pe anter zot zanfan, zot tifi, vivan, zanfan inn fouy trou, met zanfan la dan sa trou. Sa zanfan la pe kriye so papa, li ena 3 an, 4 an. Pran later, vid lor li, ou krwar koumsamem sa? Ki kalite ba dan insaniyet zot inn arive? Ki kantite ba? Sa mem bann dimoun, bann madam ti pe sorti avek linz transparan, pe fer letour Kaaba Sharif. Ou kone ki kalite limoralite sa? Ni! Bann madam ti pe fer letour Kaaba Sharif, ni. Sannla ti pe al ek sa madam la, sakenn ti pe partaz zot madam. Bann madam ti pe erite par zot bann frer, 10 frer erit enn sel madam. Krim, abi, kokin manze, tou kiksoz ki ou panse finn ena. Me o bout de kelke lane, ki'nn ariv sa kominote? Finn transforme. Parski nou Kreater ki'nn kre nou, li'nn donn nou solision pou tou bann problem. Seki inn met enn liv ki ena komandman ladan. Inn met enn hadis ki ena explikasion de sa komandman. Selwi ki anvi retourn, anvi sa sosiete retourn ver sa meyer fason de viv, se retourn ver saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Retourn ver sa linstriksion, retourn ver sa Koran, retourn ver sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kantite kiksoz, me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koumans kelkepar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koumans kelkepar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Makka. Wi, boukou dimoun, ou kone ki erer. Avan nou koz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, boukou dimoun, kan zot tann retourn ver Allah, retourn ver sunna, zot gagn agase, ebe, sa pou rekoumans ankor a zero la. Dimoun pe mor, sannla pe kit so madam, lot la pe donn talak, sannla pe tom dan ladrog, sannla pe fer sa. Aster rekoumanse al ansegn din Allah, ansegn akida. Kifer? Parski ou napa konpran nanye. Akoz sa ki ou krwar ki la, apel sa firefighting. Ou pou galoupe la, ou tann ladrog de sintez, firefighting, galoupe. Kouma sa fini la, ale right, enn lot zafer vini, galoup laba. Firefighting pena dan din, ena enn prinsip dan din. Parski se enn din ki baz lor disiplinn, enn din ki baz lor bann prinsip. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou lexanp vivan dan Kaaba Sharif. Konbien idol ti ena? 365 idol. Ou ti kapav ena pli degou pou idol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Bann dimoun ti kapav, ninport kisannla lor later, lor sa later ki'nn poz so lipie lor later, eski li ti kapav ena pli degou pou bann idol ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Biensir, si ou ena iman, ou pa pou kapav dir otreman. Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou ti kapav ena plis lafreyer Allah ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ou ti kapav pli kontan lobeisans ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ou ti kapav ena degou pou dezobeisans plis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Me pourtan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Makka, 365 idol pandan 13 an, li pa'nn tous zot. Kifer? Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn tous sa bann idol? Pa'nn kraz li. Li les li trankil. Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn al get bann kiksoz, bann imoralite? Kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koz konsernan boukou bann delinkans? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koumans kelkepar, bizin koumans kelkepar. Bizin ena enn revolision, me selman ki sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre. Pa revolision vedir dezord, vedir desann lor sime, kraz partou, apre tou tegn, nou rekoumanse. Ou'nn trouve ki revolision inn sanz kiksoz? Sa se rezonnman insan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn revolision extraordiner, enn revolision islamik. Li'nn koumans refer viv sa iman dan leker dimoun. Zordi, frer, ena kominote dan Lil Moris. Ena kominote, lontan ti pe apel sa malez. Malez enn kominote. Parski kifer ti pe apel li malez? Ti pe apel li malez parski dan sa kominote, enn kominote alatrenn, pena ledikasion, pena moralite, pena disiplinn, ena zis voler, ena zis vakabon, ena zis kiksoz ki pa bon. Pena lekol, pena respe, pena ladesans, pena moralite, pena nanye. Me pourtan, apre 15, apre 20 an, apre 25 an, apre 30 an, ou trouv sa kominote kot inn arive, li kre enn respe sa. Parski linposib, li kapav vinn posib avek, biensir, zefor. E nou mizilman, avek led Allah subhanahu wa ta'ala, si enn kominote zordi ou al ouver labank, ou trouv lor lakes, sa enn ti dimoun ki ti pe marse nipat, zordi enn soti kravat, li pe travay. Ou al Lasinn, ouver laport lotel, ou trouv, ebe, to pa sipoze twa pe fer lekol bwisonier, oubien to pe kokin? Non, li pe fer biznes. Kan ou trouv zot ki'nn arive, seki tou dimoun inn met lame dan lapat, inn resi tir enn kominote dan enn profon, vedir enn derout total, pou amenn zot kot zot inn arive. Vreman, ena kiksoz ki pa bon, ena kiksoz ki ankor katastrof, me selman, li pa parey kouma lontan. Si lontan, 90% de sa kominote ti alatrenn, zordi non, zordi 50% inn sorti. Par ki? Par zefor, par enn stratezi. Par enn zefor, enn stratezi ki finn fer, petet ou pa kone ou, sa ki kone, kone, se pa enn baget mazik sa, pou inn sanz enn dimoun. Finn ena zefor, finn ena zefor bann ki ena larzan, finn ena zefor bann ki ena konesans, finn ena zefor bann ki dan lalwa, finn ena zefor bann intelektiel, bann pedagog, pou ki sa kominote inn sorti dan sa nivo, finn ariv sa nivo. A tel pwin, frer an Islam, enn kominote parey, ena bann group dimoun ki zordi, kan dir sa, mem dai dir, volontarya. Ou kone ki dai dir, boukou bann dai dir, non, volontarya, non, koz kas. Volontarya existe aster, ou trouve dan lakominote volontarya. Kone dir volontarya, fer kiksoz fi sabilillah, ou deza trouve, ou ankor trouve sa? Ou bizin ranz ou lakaz, ou pas enn anons dan masjid, tou dimoun vinn ranz lakaz, pa bizin mason. Ankor existe sa, mo frer? Volontarya, se enn kiksoz sakre sa. Kafir pe koumans, ena kour lor volontarya. Dan boukou bann pei, ena kour lor volontarya. Ou enn dimoun ki, ou doue dan sertenn kiksoz. Ou ena sertenn spesialite, ou ena sertenn experyans, sertenn kiksoz, alor ou gagn formasion pou vinn volonter. Dan boukou bann sitiasion difisil, dan bann katastrof natirel, oubien ou fer enn part-time volontarya pou ed dimoun. Me lakominote pena zordi. Lakominote mousalmann pena. Li pa gagn letan, parski pou limem li pa gagn letan. Kan ou trouv enn zenn, kan ou trouv enn zenn de lakominote, kot ou trouv li, li ena enn sel pozision, li pe asize. Li pe fer lamwatie roukou. Me pou kisannla, pou Allah? Non, pou so smartphone. Li pe fer lamwatie roukou pou so smartphone. Sa se sinbol de lazenes mizilmann azordi. Vwala, vedir, ala zenes la kot ete. Me, si nou tou travay ansam, lerla ki ou trouv kiksoz sanze. Fodre ena zefor bann ki ena larzan. Fodre bann ki ena larzan depanse. Fodre pa dir mo ena lintere. Fodre dir mo ena larzan halal. Mo anvi ed lakominote. Fodre bann dimoun ki ena ledikasion, li dir mo kapav donn 1 er d'tan fi sabilillah, volonter, pou mo ed mo frer, mo ti frer mousalmann, mo ti ser mousalmann. Fodre bann ki ena pouvwar, ki'nn servi ou kom marspie pou vinn bann politisien, pou vinn prezidan. Zot inn servi ou kom esklav. Zordi zot pe zwir. Zot ti bizin desann, retourn an sign de rekonesans, kelke soz pou lakominote ki'nn donn zot. Parski zot ti pou kontign viv marsandile sinon. Zot ti pou res marsandile san ou ed, me zot ti sipoze kone ki zot ti sipoze ena enn gratitid pou bann dimoun ki finn amenn zot laba. Fodre enn kiksoz ki mars ansam. Fodre tou dimoun met lame dan lapat. Parski enn sel dimoun fer travay, enn sel kategori dimoun fer travay pou sanz lakominote, pa pou kapav. Enn dimoun li vini, li kriye lor mimbar. Konbien inn kriye lor mimbar konsernan tou bann demagozi? Ki inn arive? Parski fodre ena inplimantasion bann kiksoz ki pe dir, kisannla pou inplimant sa? Imam ki finn vini jack of all trade, limem li pou koze, limem li pou rant so kadav, limem li pou depanse, pordiab la, enn sou li pena li. Kouma li pou fer? Bizin lakominote pa zis asize, vedir dosil, deklar pa konpran, kal dan kwin, tansion imam get li la parski ena kas li. Tansion imam trouv li la, taler imam pou sorti bien pitay. Fode pa nou viv koumsa si nou anvi sanz lakominote. E kone bien Rasoulullah sallam pa'nn koz, non, pa'nn koz manti, li pa'nn koz anplis. Sa ki pe ariv lakominote, personn napa alabri. Ni ou madam alabri, ni ou zanfan alabri, ni ou mem pa alabri. Me selman, frer, napa anbet noumem avek selman kozri oubien fie lor enn dimoun. Bizin enn, vedir lakominote avek tou so bann latet ki kapav panse, avek tou so bann larzan, avek tou so lenerzi, met lame dan lapat pou nou kapav bouz delavan. Aprann avek lezot kominote si ou pa kone. Aprann. Kouma enn kominote zis linn debout koumsa, minis inn bizin demisione. Koumsa mem sa? Fer li ou gete, kifer ou pa pou kapav fer li, parski ou pa pe kapav, 10 dimoun pa pe kapav viv ansam. 10 dimoun pa pe kapav viv ansam. Ou pou kapav fer enn minis demisione kan linn blasfem ou din? Kan linn koz, pa selman ou din, linn koz enn de lakominote mouselman, ou pou kapav fer li demisione ou? Pa pou kapav, bizin aprann. Ki kantite presion finn ena? Ki kantite presion finn ena konsernan langaz oryantal, kelke lane de sela? Dan sertenn bann plas dan Rozil, komite santral, siez de sertenn bann kominote, kan bann dimoun ki'nn ale, bann mizilman ki'nn al partisipe ladan, kan ou trouv dan sa tab ronn, ki ena dan sa kominote? Fer kontan dan enn fason, amenn enn kontantman ki insan, kan linn konvink li bizin, li redevab a so kominote, li pou fer travay. Kan li trouv sa dimoun pe asize, enn avoka, enn mazistra, enn polisie, enn pret, enn intel, me eski sa kominote pa pou reviv? Nou, eski nou kapav? Eski nou kapav, frer an Islam, latab ronn, amenn enn mazistra, enn avoka, enn imam, enn polisie, enn politisien asize, pran langazman pou travay ansam? Kan ou resi fer sa, lerla ou donn ou lespwar. Napa anbet dimoun ek fos lespwar. Zis pou kriye formalite, frer an Islam, me sa formalite la, omwin enn kiksoz ki kapav sorti gagnan ladan, se ki demin napa dir Allah ki ou pa ti kone. Napa dir Allah subhanahu wa ta'ala ki ou pa ti kone, ki ou bizin zis pa fer sa vinn enn routinn. Djoumma zordi, mo finn vinn kal avek miray, mo'nn tann enn zoli kozri, mo'nn konpran lamwatie ladan anba lao, lamwatie mo pa'nn konpran ki linn dir. Sa routinn ki nou pe fer 52 djoumma, nou pa konn valer Allah subhanahu wa ta'ala, sa kado finn donn nou, 52 leson par lane. Minimem, si enn dimoun li pa ekout koze, 52 leson. Ki kalite formasion li ti bizin gagne? Ou kone konbien dimoun al swiv kour, al swiv formasion, bann profesionel, pey par milie dolar? Me ki koze, hein? Laplipar kiksoz ki koze lor mimbar, samem koze dan management. Management, enn kour management, gran, gran spesialis pe vini depi Kanada, depi par isi, par laba. Par milie de dolar, ki pe koze kan ou gete zis din, zis Koran, zis hadis, me selman met li dan nouvo formil, inn met li dan nouvo nom, me selman din, ou pe gagn sa gratis, lor mimbar, rapel. Fer rapel kout larzan sa, ou pe gagn li gratis, par faver Allah subhanahu wa ta'ala. Me si sa kominote pou kontign asize, pa pou fer nanye, pou atann ki nou tom dan enn problem, lerla sakenn pou pwint ledwa so kamarad. Sannla pou dir non, akoz bann alim sa. Parski sa gratis sa. Akizasion gratis. Souvan arive sa. Bann alim ki responsab. Be twa, ki to'nn fer twa? Bann alim responsab, twa antan ki paran ki to'nn fer pou to zanfan? Antan ki enn mari ki to'nn fer pou to madam? Antan ki enn dimoun dan lasosiete ki to'nn fer pou lasosiete? Fode pa akizasion gratis. Lot la pou dir ena politisien antor. Lot la pou dir sa. Me twa kan to antor twa, hein? Twa antan ki enn individi, kan to antor twa, to pa antor twa? Alor donk, frer an Islam, nou pou kontigne fer sa kiksoz sezonie, vinn djoumma, enn lot koze, enn lot size, nou pou res touzour pil an plas le pwin de depar ziska nou al kot Allah. Nou pa'nn prepar nanye pou nou dounia, nou pa'nn prepar nanye pou nou axirat, amwin ki Allah subhanahu wa ta'ala met enn deklik dan nou leker. Amwin ki Allah subhanahu wa ta'ala met enn deklik, fer nou pran nou responsabilite omwin. personelman, nou pran nou responsabilite pou nou lakaz avan tro tar. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, اتقوا الله, ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, ki sakenn de nou gete ki linn prepare pou demin, واتقوا الله, ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala, إن الله خبير بما تعملون, e vreman Allah subhanahu wa ta'ala, li bien informe ki nou pe fer. Allah subhanahu wa ta'ala bien informe ki nou pe fer. Dimoun kapav pa kone. Dimoun kapav pa kone ki kalite nou leker atase ek dounia. Dimoun kapav pa kone ki kantite rev pou nou rev, pou nou viv. يود المجرم, le kriminel ti anvi viv 1000 bann ane. ألف سنة, 1000 an, li ti pou anvi viv. Lespwar. Samem krint Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir koumsa, mo pa per nanye mwa. Mo per tansion dounia ouver pou zot, zot leker atase ek dounia. Sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti gagn traka pou nou. Parski le mizilman, dounia bizin dan so lame, pa dan so leker. Me malerezman, zordi, kan ou trouv dimoun viv, kan ou trouv mizilman konport li, ki arive? Alor donk, frer an Islam, o minimem, kone ki ou pou al dir Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou mor la, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ou, ki ou finn fer pou oumem, ki ou finn fer pou madam, ki ou finn fer pou zanfan, ki ou finn fer pou lakominote, ki ou finn fer an sign de rekonesans pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ou finn fer? Ki ou pou reponn li? Poz ou lakestion, prepar ou pou sa bann kestion azordi, pou ki ou kapav remedie a ou bann fayit ki ou pou fer, ou pou gagn lakrwa partou. Koumanse avek ou fami. Kouma dir enn de bann gran personalite, li dir, أقم الدولة في قلوبكم تقم لكم في أرض الله. Met sa Leta Islamik dan nou leker. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou sa Leta Islamik lor plato. Kouma, hein? Kouma? Seki sakenn bizin travay so lakaz. Sakenn bizin protez so zanfan. Sakenn bizin protez so madam. Sak madam bizin protez so misie. Pa selman misie bizin protez madam. Enn madam bizin protez so misie. Enn mama bizin enn poto dan lakaz. Si poto pouri, papa la enn poto pouri, mama la bizin ranplas li dan lakaz. Nou bizin fer zefor. Sirtou, frer an Islam, delinkans zordi li pa parey kouma avan. Bann ki finn viv, ki finn travers lakarantenn, li kone li. Ki kantite nou, nou osi nou ti zanfan lekol, nou osi nou ti kolezien, nou osi nou ti ena nou bann derapaz, nou ti ena nou bann mankman. Me selman, sa bann mankman alepok, enn dimoun ti kapav retourne, ki ou ti kapav fer? Boukou kiksoz. Ou ti kapav sot ek enn tifi, ou ti kapav fim enn sigaret, apre, ki ou ti kapav fer? Zordi, frer, premie zour ou perdi ou zanfan, ou perdi ou zanfan a zame. Premie zour ou perdi ou madam, ou perdi ou madam a zame. Tro boukou mwayin ena pou perdi ou fami. E Allah pe donn nou sa lord, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sap ou fami dife lanfer. Sak dimoun bizin fer sa amanet. Parski ou pa pou enn bon mari si ou pa pran ou lakaz kont. Ou pa enn bon papa si ou pa kone kot ou zanfan pe rantre, pe sorti. Ou napa enn bon madam si ou pa kone ou misie so lazourne kouma inn pase. Pa enn kiksoz ki ou pe dir ou pe viv, koumadir dan fason parle, anba linz enn madam. Parski ki fer, li dwa so madam eskiz, li dwa so madam kont. Ou bizin dwa ou madam kont. Ou madam bizin dwa ou kont. Ou zanfan bizin dwa ou kont. Samem ki apel sakenn vey lor zot kamarad. Parski si pena sa vizilans, si enn madam pa vey lor so misie, lerla mem ki shaitan pou trap sa misie. Si enn misie pa vey lor so madam, ki to'nn fer zordi dan lakaz? Aksepte li. Pa bizin dir, be kifer to bizin vey mwa? To pena konfians lor mwa? Fodre ena konfians lor ou. Me selman ena enn kiksoz ki apel shaitan, li la li. Kouma enn dimoun dezobeir Allah? Kouma enn dimoun pieze par shaitan? Eski li pa ti ena konfians lor li? Sa alim ki inn al kot sa madam pou al donn fatwa, dapre hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan linn al donn fatwa, ki inn ariv li landernie? Linn tom dan zina, linn bwar lalkol, linn tom dan zina, linn touy sa ti baba, ou konn sa hadis. Eski li pa ti ena konfians lor limem, lor so konesans, be ki inn ariv li? Li pa enn kestion de konfians sa. Li enn kestion de sakenn vey lor so prosin. Sakenn vey lor li. So zanfan, li bizin aksepte ki mo bizin poz li kestion. Mo gagn drwa fer enn letour dan lekol. Mo gagn drwa al kestionn so profeser. Li bizin kontan mo papa pran mwa kont. Li pa enn bon sign sa kan enn papa, zame li poz kestion so zanfan. Li pa enn bon sign sa kan enn misie, li pa poz kestion so madam. Parski sa se enn sign ki li kontan dibien so fami. Koumsa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn viv, li finn poz kestion. Omilie lanwit, li pe al tap laport Fatima radiyallahu anha, ki ti mank travay li. Li ti mank travay, li kit so ibadat, li kit so lakaz, li kit so bann madam, li al gete eski zot leve qiyamul layl. Lexanp vinn depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam trouv Ibn Umar. Li dir, "Ibn Umar, to ti pou enn meyer dimoun si to lev to linz enn tigit plis lao to sevi ankor." Ti pe gagn traka. So bann frer, so bann ser, so bann zanfan. Koumsamem si nou gagn traka nou fami, si nou gagn traka, be kisannla li to pe frekante? Mo vinn deryer li, mo vinn dan so lekol, mo obzerv li, li obzerv mwa. Enn zanfan bizin obzerv so paran dan enn bon fason. Enn zanfan bizin, "Papa, ou'nn fer enn erer la, parski Allah finn dir sa, ou'nn fer sa dan enn bon fason." Se sa konsey mitiel. "Wal asr innal insana lafi khusr." Se pa zis enn fraz sa. Konsey enn a lot. Konsey enn a lot dan lapasians e osi dan bann kiksoz ki bon. Enn zanfan konsey so paran, parski paran osi li res enn insan. Si mwa, frer an Islam, si mo zanfan pa konsey mwa, kisannla pou konsey mwa? Kisannla pou konsey mwa? Si mo madam pa konsey mwa, kisannla pou konsey mwa? Si nou rezonn dan sa fason la, si sakenn travay so lakaz, obou enn lane, de lane, mo pran kont frekantasion, mo pran kont ki pe rant dan lakaz, mo pran kont ki pe fer, ki pe depanse, kot sa pe ale, mo konsey mo zanfan, mo rapel li alord, mo met li an gard, mo fer dua pou li. Allah subhanahu wa ta'ala, dan pa 30 an, dan kelke zane, ena boukou sanzman pou ena dan lakominote, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat.